أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацалги яцалги. Нилъ щун рукӀана МухӀаммад авараг абураб тӀахьил, ХӀалиматица МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хахизавиялде. Гьанже нилъ щун руго хирияй эбел Аминат хвейилан абураб главаялде. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьелдаса нахъе анлъго сон базегӀан МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго эбелалда аскӀов вукӀана, ХӀалиматихъа вуссун хадув. Цинги Аминатил къасд ккана росасул хабаде щвезе Ясрибалде ине, цадахъ васги вачун. Умму Айман абулей гъаравашгун гьел Ясрибалде къватӀире рахъана. Гьезда цадахъ Аминатие къайимлъи гьабулев ГӀабдул-МутӀалибги вукӀана. МоцӀги Ясрибалда бан, Маккаялде тӀадруссун рачӀунаго, Абуа абулеб бакӀалде щвейгун, Аминат къадралде щвана. Гьелдаса нахъе ГӀабдул-МутӀалибица аскӀоса виччалароан МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Эбел-эмен гьечӀого хутӀарав гьесда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ гурхӀулаан ва жиндирго лъималаздасаги гьев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цеве гьавулаан. КагӀба-рукъалъул рагӀдукь ГӀабдул-МутӀалиб гӀодов чӀолеб хасаб бакӀ букӀана. Инсуде бугеб адабалъ лъималазул цонигияв гьесул бакӀалда гӀодов чӀолароан. ГьитӀинав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀинахъего кӀудияв инсул бакӀалда гӀодов чӀолаан. Цинги имгӀалзабаз гьев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъе вачунаан. Гьеб бихьарав ГӀабдул-МутӀалибица абулаан, гьев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго те, гьесул кӀудияб букӀинисеб буго. КӀудияв инсуца кидаго аскӀов гӀодовги чӀезавун, МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугъ лъухьулаан ва щиб гьес гьабуниги гьелдаса вохулаан. Жиндирго гӀумру рагӀалде щун букӀин бичӀчӀарав ГӀабдул-МутӀалибица Абу ТӀалибида абуна: «Я, дир вас Абу ТӀалиб, дица дуде аманат гьабун толеб буго гьаб эбел-инсул хӀеренлъи лъачӀеб жавгьар, воре, дуца гьасул тӀалаб гьабе. Дуца мунго цӀунулев гӀадин гьавги цӀуниян». Гьедин МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, микьго сон бараб мехалъ, кӀудияв эмен ГӀабдул-МутӀалиб хвана ва гьелдаса нахъе имгӀал Абу ТӀалибил рокъов гӀуна МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу ТӀалибиги МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ вокьулаан, жиндирго лъималаздаса цевеги гьавулаан, гьев цадахъ гьечӀого кваналароан, гьев аскӀов гьечӀого кьижулароан. Дармил къапилагун Шамалде ин ва БахӀирагун данчӀвай, ва БахӀирагун данчӀвай. Шамалде даран гьабизе унаго, Абу ТӀалибица цадахъ вачана 12 сон барав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Шамалъул гӀарабазул тахшагьарлъун букӀараб Бусра абулеб шагьаралде щведал, къурайшиязул къапила цо килисаялда аскӀоб рещтӀана. Гьеб килисаялда хъулухъ гьабулев вукӀана БахӀира абулев доб заманаялъул гӀелму-лъай бугев цо кашиш. Цевеккун киданиги къурайшиязул тӀалаб гьабурав чи вукӀинчӀо гьев. Гьанжесалалъ Маккаялъул къапилаялда цадахъ гьаваялдасан бачӀунеб цо накӀкӀул парча бихьидал, гӀажаиблъи гьабурав кашишас гьел кваназе рокъоре ахӀана. Цебехун жугьутӀазул, цинги насраниязул диналъул лъай щварав чи вукӀиналъ, БахӀирада лъалеб букӀана ахир заманаялъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъине заман гӀагарлъулеб букӀин. Цинги накӀкӀул парча къапила букӀараблъубго чӀун бихьидал, кашишас гьалбадерида гьикъана, нужеца дова чиго танищилан. Варанабазда аскӀов цо вас танилан къурайшияз абидал, БахӀираца гьарана гьевги вачине айилан. Рокъове вачингун, кашишас МухӀаммадида, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, ЛатӀалъе ва ГӀуззаялъе гӀоло доб заманаялъ гӀарабияз лагълъи гьабулел рукӀарал хъанчал, жинца гьикъараб жоялъе жаваб кьейилан. Гьездаса рихараб жо жиндие гьечӀилан жаваб гьабуна вукӀинисев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьасе гӀолоян кашишас абидал, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разилъана гьес гьикъараб жоялъе жаваб кьезе. Цинги кашиш гьесда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъаризе жувана. Гьанже гьас Абу ТӀалибида гьикъана, гьав вас дуе щив кколевилан. Жиндир вас вугилан гьес абидал, гьасул эмен чӀаго вукӀине рес гьечӀилан абуна кашишас. Абу ТӀалибица вацасул вас вугилан бицана. Васасухъ лъикӀ хал-шалги гьабун, БахӀираца абуна, гьав вас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижер тӀахьазда бицен гьабурав ахир заманаялъул авараг вугилан. Дуда гьеб кин лъарабилан Абу ТӀалибица гьикъидал, кашишас бицана, Бусраялде нуж щваралго киналго ганчӀазги гъветӀ хералъги гьасие сужда гьабунин. Аварагасул гурони гьединал мугӀжизатал загьирлъизе рес гьечӀилан. Гьанжеги кашишас гьарана цо гӀаламат хутӀанин, гордеги борхун, мугъ бихьизе бегьиларищин. КвегӀаб бугьнал лагаялда гъоркь бугеб авараглъиялъул мугьру бихьидал, БахӀираца гьеб сагӀат МухӀаммадида, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, убач гьабуна. Жинца гьав вас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул авараг вукӀиналъе нугӀлъи гьабулеб бугилан. Цинги гьес Абу ТӀалибида гьарана гьав вас Шамалде вачунгеян, жугьутӀазда гьасул хӀакъикъат лъани, гьесие зарал гьабиялда хӀинкъи бугилан. Абу ТӀалибги Шамалда хехго даранги гьабун, МухӀаммадги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачун Маккаялде тӀадвуссана. Гьелдаса нахъе дагьавги хиралъана Абу ТӀалибие жиндирго вацасул вас. Цо нухалъ Маккаялда халат ккун цӀадалги рачӀого, цӀакъ бакъ бухӀараб заман букӀана. Къурайшияз Абу ТӀалибида абуна цӀад гьарейилан. Жиндирго хирияв вацасул васги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачун, Абу ТӀалиб КагӀба рукъалда аскӀове ана. ИмгӀалас КагӀбаялда мугъги цун чӀезавурав васас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, роцӀараб зодобе килищ битӀана. Циндаго зодобе рахъ-рахъалдасан гӀемерал накӀкӀалги рачӀун, Маккаялда кутакаб чвахун цӀад бана. МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀолохъанаб гӀумруялъул баян. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе кьерилаздаса батӀияв, тӀабигӀат берцинав, вихьаравго гӀадамазул рекӀелъ восулев чи вукӀана МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Божилъиялъе ритӀухъав, битӀараб гурони бицунарев вукӀиналъ гӀарабияз гьесда Аминилан, божарав ва ритӀухъав чийилан абураб магӀнаялда цӀарги тун букӀана. ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀматлъун ракьалде витӀизе ва гьесда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараглъиялъул божилъи гьабизе букӀиналъ, жагьилаб заманаялъе хасиятал пишабаздаса ва чорокал тӀабигӀатаздаса гьев цӀунулев вукӀана. ГӀолилал къояз Маккаялда сверухъ ругел мугӀрузда жиндиего бетӀербахъиялъе гӀи хьихьулев вукӀунаан МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Кьучӏаб хӀадисалда абулеб буго, жинца гӀи хьихьичӀев цониги авараг вукӀинчӀоян, аварагас абулеб буго гьедин хӀадисалда. ГӀолохъанго МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀана щибаб жоялъул авал-ахиралъул пикру гьабулевлъун, сундаго хадув гъуравлъун ва инсанасул гӀакълу камиллъиялъул мисаллъун. Жиндир заманаялъ гӀадамаз гьабулеб лъикӀабщинаб ишалъул гьес гӀахьаллъи гьабулаан. ХутӀараб мехалъ живго жиндаго чӀун, аскӀов чиги гьечӀого вукӀунаан. МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, киданиги чагъир гьекъечӀо. Хъанчазе къурбаналъе хъурал жалазул гьанги квинчӀо. Гьединго доб заманаялъ гӀарабаз хъанчазе гӀоло гьабулеб цониги гӀид-байрамалъулги гӀахьаллъичӀо. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чорхол гьава-напсалъул ва шагьаватазул тӀалабазе мутӀигӀлъиялдаса цӀунаравлъун вукӀана. Гьелъул хӀакъалъулъ гьадин бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «КӀиго нухалъ гьесана дун жагьилаб заманаялъул гӀадат битлъараб рохелалда гъорлъ гӀахьаллъизе. КӀиябго нухалъ Аллагьас гьукъана. Цо нухалъ гӀияда рукӀаго, къаси мех букӀана гьеб, цадахъ гӀияда вукӀарасда дица абуна: „Дуца гӀиязул тӀалаб гьабилеб батани, дун Маккаялде гӀолохъабазул данделъиялде инилан“. Айилан гьесги абун, дун Маккаялде ана. Цо рукъалда аскӀове гӀагарлъараб мехалъ, кечӀ-бакъанги рагӀун, дица гьикъана гьаниб щиб бугебилан. ГӀадамаз абуна, пуланав чиясе пуланай гӀадан ячунеб бертин бугилан. Гьеб бакъаналъухъ гӀенеккизе гӀодов чӀарав дун гьеб сагӀатго Аллагьас кьижун ккезавуна, дида гьеб рагӀичӀого букӀине. Радал бакъул бухӀиялъ ворчӀизавуна дун. Цоги нухалъ гьединго Маккаялде арав дун додинго кьижун ккун ватана, тӀокӀалъ дица гьединал бакӀазда гӀахьаллъизе хиялцин гьабичӀо». РитӀухълъи цӀуниялъул къотӀи гьаби. МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 20 сон бараб мехалъ Маккаялъул гӀарабиязда гьоркьоб Фиджар абураб рагъ ккана. Гьединаб цӀар теялъе гӀиллаги букӀана гӀарабияз рагъ гьабизе хӀарамаллъун рикӀкӀунел моцӀаз ккараб рагъ букӀин. Гьеб рагъда жиндирго инсул вацазухъе чӀорал кьолев чилъун вукӀана гӀолохъанав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Киса-кибего гӀарабиялъ ритӀухълъи лъугӀараб, къуват бугес загӀипасда зулму хӀал гьабулеб ва сапаралда унезеги гьалбадереги хӀинкъи бугеб заман букӀана гьеб. Гьединаб рахӀат гьечӀеб заманаялъ Маккаялда ЖадгӀанил ГӀабдуллагьил рокъор данделъана Бану Гьашим, Бану Асад, Бану Зугьра, Бану Тайм кьибилазул церехъаби ва ХӀилфул Фузул абураб ритӀухълъи цӀуниялъул къотӀи гьабуна. Гьеб къотӀиялда абулеб букӀана, гьанжеялдаса нахъе Маккаялда жинда зулму гьабулесе хӀалае рахъун ритӀухълъиялъул рахъ кквезе бугилан. ГӀарабиязда гьоркьов къимат бугев, ритӀухълъи хирияв чи вукӀиналъе гьеб къотӀи гьабулезда гьоркьов вукӀана 20 сон гурони бачӀев МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги авараглъун витӀун хадубги гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулаан: «Ислам рещтӀун хадусаги дица гьединаб къотӀиялъулъ гӀахьаллъи гьабизе букӀана». МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Хадижат ячин. Маккаялъул агьлуялъул гӀемерисеб бетӀербахъи даран-базаралдалъун букӀана. Къурайшиязда гьоркьоб божилъиялъул рахъалъ цӀар арав МухӀаммадида, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Хувайлидил Хадижатица гьарана Шамалде даран-базаралъ битӀулеб жиндир къапилаялъе бетӀерлъи гьабеян. Хадижат йикӀана тӀабигӀат берцинлъиялъулги, гӀакълу-лъай камиллъиялъулги, бечелъиялъулги рахъалъ къурайшиязул руччабазда гьоркьой цӀар бугей гӀадан. Росги хун, къороллъуда йикӀаниги, чан чияс гьараниги гьезие рагӀиги кьечӀого йигей гьелда макьилъ бихьун букӀана жиндир гвангъиялъ дуниял цӀураб нур каранде бачун. Ахирзаманалъул аварагасул лъадилъун йикӀинин мунилан макьуги къотӀун букӀана гьелъие. МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъараб гьабейилан лъазеги гьабун, Хадижатица къапилалда цадахъ Майсарат абурав жиндирго лагъги витӀана. Нилъер хириясул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баракаталъ лъикӀаб багьаялде къайиги бичун, къапила хехго нахъ буссана. Нухда унаго Майсаратида МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чанго мугӀжизатги бихьана. Шамалда къайи босулаго цо жугьутӀас гьесда абуна: «Мун хъанчаздалъун гьедани, къайиялъул гьадинаб багьа бугилан, жинца гьеб босилилан». Хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жаваб гьабуна: «Дун киданиги гьездалъун гьедизеги гьедуларо, хӀатта аскӀосан унаго гьезул рахъалдецин валагьуларо». Цинги гьев жугьутӀав гьедана авараглъун вукӀине гӀадав чи вугин гьавилан. МухӀаммадие, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагӀад гьабун цадахъ битлъунеб накӀкӀул парчча бихьидал, гӀажаиблъи гьабун вукӀарав Майсаратилги рекӀелъ восана гьев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Майсаратица кинабго Хадижатида бицана. МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баракаталъ киданиги щвечӀеб гӀадинаб хайирги щведал, гьесул хириял тӀабигӀат караматалги лъайдал, Хадижатие гьес, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жийго ячине бокьана. Цинги Хадижатица муниял Нафисат йитӀана МухӀаммадида, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир хӀакъалъулъ бакка-бахъи гьабизе. Жиндир чӀужу ячине гӀураб боцӀи гьечӀилан хирияс абидал, нилъеца боцӀи-магӀишат гӀураб бугей, берцинлъиялъулги гӀакълулъиялъулги рахъалъ цӀар бугей гӀадан ячинилан кӀалъана Нафисат. Щий гьейилан гьикъидал, Хадижат йигилан абуна гьелъ. МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелда разилъана. ИмгӀалзаби абизеги ритӀун, 20 вараниги магьариделъун хирияс Хувайлидил Хадижат ячана. Гьеб мехалъ МухӀаммадил 25, Хадижатил 40 сон букӀана. 25 соналъ хъулухъ гьабуна Хадижатица хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цо Ибрагьим хутӀизегӀан аварагасул киналго лъималги гьелъ гьаруна. Хадижатица аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьарурал лъималазул цӀарал: Къасум, Зайнаб, Рукъият, Умму Кулсум, ПатӀимат ва ГӀабдуллагь. Хадижат ячун хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, даран-базар гьабулаан. Щвараб хайиралдаса бесдалазе, мискиназе садакъа кьолаан ва гьалбал къабул гьарулаан. Хадижат чӀаго йикӀаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги чӀужуги ячинчӀо. Гьаб бакӀалда нилъеца жакъа тела, диналъул вацалги яцалги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.